Táirte gad duine go dtí an Chlochán Liath fáinne lá international culture. Tá muid an seo ar a chláinnéomh tá muid an breidin le tonaniu le Idirnáisiúnta agus seo páirs de Féile Mháire an Chlochán Liath agus teirigh de thuir sé just deaniu fáinne park bag sport fáinne na páistí ar scoil cruinne an seo ar a Chlochán Liath agus tá caidúr daoine seo tá sé de ceáil sa damhsa. Tá man seo aniu le takeíocht a thuirta má níon bhil tá si gur a fása gan bhhail ar mhaach Patricia Níona, tá caidúr a breidjantaí agus ag Aneta agus Slavic Connect agus tá sé seo le chéile. Tá muid an seo aniu le cheiliúradh chéile eile. Rugna mé sa Fólainn a bblion neamhla sa cethir, agus tá mé an seo anis tharbh 90 bliana. Tá fiahíonn siad difriúil an seo aniu agus tá Fólainn, tá Bolivia, Ukraine, India, Nepal, agus siad eile. Tá achas mór orm choú an eil ó Slavic Connect an seo aniu. Tá mé represental ar an scoil cruinne agus scoil damhsa nó dugan. Siam sa bhil sinnta táhacht tá na cultúir leige teachta se másca le chéile agus tá deanú bhfuil seo muid an cheantar a leg agus chéimiid just ormathe agus fáilte rappa agus getabh takeíocht a thuirtaí faisean agus fasar acu bhfuil muid leg mar grúpa bhhain. I'm óhrim sa sé inta táhacht a ggóil tíorathe difriúil ag teart le chéile le chultúir a cheiliúradh. Sílam ggóil an le seo inta mhaid le Féile Mháire fa tíorathe eile. Bhí hanaine agus bhí na culta traidisiúnta arthú, bhí siad go háan sinna Janúbia is a an ceantar agus bhí tábalta go háart agus é a hamhránaíocht. Fuair mé rubig ríis agus stricín ón stand in Nigeria, bhí an stricín jazz agus bug agus bhí sé galanta. Fuair mar háart a chuide acu go bhfeicing go dtí mar dáthise dó, chuide acu bhí se ceall go leor chéile na rómar ó háastáfa, se tá sulam go mé mar éit an áit neis na dtí máscan. Bhí ceann de catwalk acu agus bhí siad go háart a téispint na cultúra de culta different a bhí arú. Bhí an fashion show go cínta, bhí méid mór dehan na difriúil agus bhí ahananne galanta, bhí sport agus spríon ag ahananne, bhí na question, bhí na daoine níos sinneán agus bhí sé go ionta. Tá Idirnáisiúnta as an Fólainn ormsa aniu. When mé dancer ar sechte, when mé héan solta sa lá. Bhí caidúr go réan, bhí baríocht go ré teach an chuine suasla fa le, bhí scaifte maihan, sa rahan an ré geart bhfuil mar solta spáiras. Buíochas mór do Patricia agus Aneta as Slavic Connect fáinne an cheiliúradh seo a chur le chéile, tá sé ionta. Tá méid mór daoine an seo as tíorathe difriúil agus ahananne teart le chéile leis rud amhain a cheiliúradh agus sin an gréathe ag ahananne fáinne daine. Thank you very much.